Watch yah nuh, man. Yuh know seh a one Puppy Dan and mi a represent fi Colouring Book TV. And from yuh see title, people, yuh know seh wi deh yah wid a new movie. Unu see title, don't? Weh di one yah call? Tenement Yard. So unu just watch di movie yah to di end. Tell a friend fi tell a friend bout Colouring Book TV. Yuh understand? And people, as yuh can see, wi deh yah wid a new microphone. Yuh understand? As yuh can see it. And that was sponsored to us from Shereen. Yeah, man. So big up Shereen and di family. Whole family. No joke. Like, yuh see di fans dem weh push out fi wi and give wi a strength, wi really haffi tell dem thanks. Yuh see mi? Whole heap a thanks. True World TV and Colouring Book TV. One Colouring Book and one Puppy Dan. Thank unu a lot, man. Yuh see mi? Whole heap a respect. Shereen, big up yuhself again. And big up di other fans dem, same way, tek yuh time out and send a donation towards di mic, same way, cause yuh have other person weh send mi donation towards di mic, same way. But big up unu self, Colouring Book TV, for di people and only for di people. Watch di movie yah to di end. Rum! Good morning. A dem from seh Tom go see. A brand new to yuh know, Old Navy. Hello, yuh work here? Yuh nuh see? Hmm? So mek yuh deh behave so? A di second time now mi come up here and yuh just be attitude and something deh. Like a nuh work yuh deh work. But anyway, a mi girlfriend birthday and mi a look one nice pants fi har fi go out, cause wi waan go a one dinner and something. A your girlfriend, wah mek yuh nuh go look fi har yuhself and yuh know har size? Wah mek yuh stare so? How yuh see mi stare? How mi stare? Yuh deh behave a way. Mi just a be polite and yuh just deh act up and something deh. Yuh look like yuh just come in yah fi get problem. So a di second time mi come up yah, mi nah come back up yah. Mi a mek yuh boss know bout yuh. Who cares? Gwaan weh yuh a go. Idiot. Man, so mi get back to yuh, okay? Alright, no problem. Bossy. A yuh own a store deh? Yuh and yuh girlfriend keep? Yeah, man, a mi and mi girlfriend own it. Wah gwaan? Di girl weh work in deh, she nuh have no respect, no manners, no customer service. Nobody a tell har seh mi waan one pants fi mi girlfriend birthday and she fail mi. Yuh waan fi hear di girl, fi di girl a deal wid mi. Can't bother mi sitting deh, bredda. Nah come back to yuh place. Boss, mi really sorry about that. A whole heap a complain, man. I hear nothing. Good morning, good morning. Good morning. Mi need fi seh something to yuh. Recently, mi girlfriend, well, I mean, mi wife, love of mi life, she tell mi seh she talk to yuh about one likkle attitude business, and yuh tell har seh yuh a go work pon it, which a yuh and har mostly communicate inna di business. Mi just fill in fi har when she nuh deh here. And people constantly a come to mi a road and a come to mi wife a road and a tell dem seh di worker weh mi have up there nah no manners, full a attitude, no customer service. So if yuh a gi dem bad attitude, how yuh expect? What kinda attitude mi fi a gi dem? How yuh expect wi gonna gain money from di business to pay yuh? If wi a lose customer, yuh know, there's no way wi gonna pay yuh. So what kinda attitude mi a gi dem? No, yuh nah gi dem no attitude, man. Mi nah gi dem no attitude. You're behaving great. Yuh nah gi no attitude. A while ago mi a come up di stairs, and a youth stop mi and tell mi seh him come in here and ask yuh, cause him waan purchase something fi him girlfriend birthday and yuh a gi pure attitude. That is not the way yuh deal with customer. Yuh know weh spread, weh him a go spread and tell people how yuh behave now. But him stop tell lie pon mi, mi nuh gi him no attitude. No attitude mi nuh gi him. Mi wife try wid yuh. Yuh understand? I don't think yuh gonna work here no longer. Mi can't have yuh here no more longer. Yuh understand? Mi wife try wid yuh cause she tell mi seh she talk to yuh, seh yuh a go work pon yuh attitude. And mi nuh see no changes. She nuh see no changes, so yuh cyaan go deh yah no longer. No disrespect. Yuh haffi just try find somewhere else to work. Wah yuh mean by mi nah go deh yah no longer? Dat a wah mi seh to yuh a while ago. Mi a behave polite to yuh, yuh know. Mi nah gi yuh no attitude like how yuh gi mi customer dem attitude. So just work wid dem, mi seh, please. Yuh nuh work here now. Sir, mi can gwaan a mi yard. Mek mi tek mi bag and come gwaan a mi yard. Mi man deh a mi yard can mind mi. Fine. Mi good. Mi man can mind mi. Fine. Lef yuh face. Papa, yuh too. Hello, good afternoon. Yeah, man, this is Sudden Change Bonique and Beauty Hair Salon. Yeah, man, we're open. We're open from 9 a.m. Yeah, I'm not gonna be here all day, but I'm just filling in until my wife. Right. So after yuh come down pon Texaco Road, yeah, yuh gonna pass Ruby's gas station also, and di bike stand weh di bike taxi dem run. Yeah, yuh gonna come upstairs weh di Chiney deh. Yuh can ask anyone at di bike stand, di bike taxi operator dem, and dem will send yuh upstairs. Alright, no problem, yeah, man. Alright, thank you too. Bro, bro, listen wah mi a seh, man. Di youth dem a good worker. Dem used to work fi mi when mi deh a Mobay. Anywhere mi work inna di community, dem deh deh wid mi. A good tiler dem. But hear wah a gwaan. From mi fall off a di step, mi a come on yah now. Mi just tek one month vacation. So mi just inna send di youth dem go do some work and mi get a percentage. Yeah, man, everything good, man. Well, mi woman gone a work, yuh know. Yeah, she gone a work. Alright. Alright, respect. Yeah, sorry bout dat. Yeah, man, big up yuhself, mi father. Well, waan go back a work, yuh know. People yah come like a problem, crisis. Can't bother, yuh know. Wah happen, baby? Yeah, babes. Why yuh come home so early? Look pon mi good. Mi stress. So, until now, babes, wah mek yuh stress? Babe, mi nuh even know how fi start dis, but mi just know seh mi and yuh need fi have a conversation. And yuh know seh mi and yuh need fi talk too, babes. Cause from last night, mi waan talk to yuh. Yuh see mi, but yuh drop asleep, and dis morning when yuh wake up, yuh gone a work. So dat's why mi couldn't get fi talk to yuh. A matter of fact, yuh seh yuh waan talk to mi, and mi waan talk to yuh. Yuh see mi? So a ladies first. So go ahead, no? Alright, matter of fact, ladies first, man, so mi think yuh shoulda just talk first. Well, as mi a seh, oh boy, yuh nuh know seh di boss lady a complain to her husband, dat a mi boss. Seh how mi a gi bare attitude and all a dat inna di store. And nothing nuh go so, yuh know. Him seh a bare attitude. And yuh nuh know seh di old big belly, old three quarter, old black bwoy come in deh come fire mi today. Seh how him meet one man a come out a di store. Yuh get fire? Yeah. Again? Again. Mi just tell him seh mi have mi man a mi yard can mind mi. So mi alright. Babe, dis is a 1 month now mi a work, a percentage mi a get off a di work. A tiling mi do, yuh know. Lord God, mi nah mek no money, yuh know. A likkle bit a money fi. Babes, mi nah bash yuh, yuh know. Yuh a one good woman, yuh know. Yuh a one, yuh cute, yuh nice, yuh sexy. Inna di likkle bedroom, yuh drop it like it hot, everything, but a just one problem. Yuh see wah mi really waan talk to yuh bout? Mi nuh even know how fi start, but just like how yuh seh, mi haffi go just start. Right now, us, di relationship, mi and yuh, mi nuh feel like it a work out. It's like, mi love yuh, but mi nuh in love wid yuh no more. Di rush is not there. And mi nah seh dis. So wah coulda happen? Alright, mek mi tell yuh wah happen, babes. Yuh see di same, yuh get fire over 10 times inna 1 month. And di same problem why yuh a get fire is not a thief. Yuh is a person just so ignorant to yuh problem, yuh nuh know fi deal wid people. A dat mek yuh get fire over and over. That's why wi fi try counseling. Why mek wi cyaan try counseling? Yuh a go tell mi now seh yuh done wid mi when mi lef, walk off a my job, my boss fire mi and mi walk out and tell him seh my man a tek care a mi, my man can tek care a mi. When mi think seh yuh woulda deh deh as mi shoulder fi lean pon, a dis yuh a go tell mi now? Babes, just, a nuh argue, argue. Just listen, mi baby, please. Listen. Mi and yuh deh over 5 to 6 year. Yuh love mi, mi love yuh. Wi in love wid one another, wi sleep wid one another. If mi cyaan counsel yuh, yuh think di people dem weh nuh know nothing bout yuh a go counsel yuh down a Sav-la-Mar? So when mi a try fi tell yuh seh, babes, di ignorance, di issue dem weh yuh have, a dat a di problem. Yuh know seh a dat mi cyaan tek wid yuh. Yuh see same thing weh mi a talk bout? Di ignorance. Yuh know mi turn a pure destruction inna mi life. Babes, yuh see same thing weh mi a talk bout? Yuh a talk like yuh want di neighbour dem fi hear. Yuh a one good woman, yuh know. Mek dem hear, mek dem hear. Because weh yuh a tell mi right now, mi cyaan bother. Babes, a just dis a yuh problem. Mi cyaan tek dis no more. Yuh a talk to mi like mi a one likkle 7-year-old. Yuh a talk to mi in front a mi friend dem like mi a one P, di F, or dem thing deh. And mi talk to yuh over and over. Babes, listen mi. I'm not a fighter, baby. I'm a lover. So mi is not a lover? You are a lover, but yuh don't know how to control yuh love. Yuh a mek it play like a corner league or super league. Sometimes di love weh mi have fi yuh and di love weh wi have fi each other, mi want it be like a scrimmage. Mi and yuh a play pon it, no referee. So dat a di problem weh yuh have, baby. Yuh too loud. If mi come yah, come, yuh come yah, come see one a mi friend, a who dis yah? A weh him a do yah so? Weh him a do inna yuh house? Our house, a just dem thing dem mi cyaan tek wid yuh, baby. What relationship are for? Relationship fi support each other. So though yuh nah support mi now, mi lost mi job and yuh cyaan support mi? Babes, a 5, 6 year mi a support yuh, mi waan learn fi support miself yah now. Di last time mi look pon di time, di clock, mi a shrink and yuh a shrink. None a wi cyaan help one another. So mi a try fi help miself. So yuh haffi try fi help yuhself right now. So it cyaan work out, babe. Mi sorry bout dat. Mi and yuh nah go work out. So a just so yuh a go drop mi like a bomb? No, mi nah drop yuh like a bomb, baby. Mi a level yuh. Mi a square yuh, mi a plumb up yuh. I hope yuh can learn off a dis, so inna di future, yuh can level and square and plumb up yuhself. Mi nah do dis fi yuh, yuh know. Yuh think mi a lef yuh fi yuh? Mi a lef yuh fi us. Fi yuh can have a better life. Mi can have a better life. Maybe inna di future, mi and yuh can drop it like it hot inna di bedroom. Same way, babes. Yeah, listen weh yuh seh a while ago. Mi and yuh nah drop nothing like it hot. Allow mi. Come out a yuh place, yuh know, 'cause yuh seh it done, so it done. Bout drop it like it hot again. Weh yuh waan tek mi for? Come around. Father God, please forgive mi if mi wrong. But yuh see di stress weh mi a go through over 6 year, she a treat mi like mi a one infant, like mi wear Pampers or mi wear nappy or dem ting deh. A good woman, yuh know, Father God. Father God, mi a pray anytime she go out, mek she find better. And Father God, please, mi a beg yuh, mek mi find better. Mi cyaan tek it no more. Amen. And one more ting, Father God. Mek mi find one good woman, please. Alright. Oh, sir, hello. Mi deh yah a walk round di place a look somewhere fi rent. Yuh nuh know nowhere weh a rent? Yuh never come here and seh good morning. Yuh just come and ask mi question. So wah good bout di morning? Yuh see nothing good bout di morning? If there is something good bout your morning, nothing nuh good bout my morning. Mi a look somewhere fi rent. Baby, yuh see, like how mi inna a good mood right now. Don't come spoil it. Yuh understand? Yuh want next problem. Look here, mi just lose my job. And mi man just put mi out. Mi a look somewhere fi rent. Mi nuh waan hear nothing bout yuh. Yuh know seh yuh nuh no manners. Yuh nuh no manners. Weh yuh carry go? Weh yuh carry go? What? Yuh know mi from nowhere, miss? Do yuh know mi from anywhere? Mi nuh waan know yuh. Yuh come here, yuh come like, if yuh answer mi, yuh answer mi. What kinda destruction yuh come put before mi? The people a come like a crosses. Father. Everywhere mi turn, a just be a crosses. Yuh know what? I'm go about my business. Ugly guy. Yo, mi seh, Inna dis a lane a pure demon walk up and down, yuh know. Pure demon, cause mi deh yah so good, good. Yuh come and seh, a ask mi question bout, and a gi mi attitude, like mi inna things. One weh mi have at dis moment, yuh know, quite ready, cause mi deh renovate it and mi deh refurbish it, cause some things weh inna it need fi come out and bring in some new stuff. So, mi will mek yuh know wah a gwaan in due time. Alright then, nuh seh alright. Morning, sir. Morning. Mi deh yah a walk a look round di place fi find one work, fi find a place fi rent and dem something deh, cause mi just lose mi work and mi man just lef mi, put mi out and dem something deh, so mi deh yah a look a place fi rent. Yuh nuh know no weh can rent? Well, as you can see, I'm a landlord. This is where I stay, and I have two house by Gloveland. You know Red Ground? Yes. Yes, Red Ground. But it's a tenement yard. I have only two guests there. One willing to pay and one doesn't pay. So what I'm gonna do for you now, miss, where you from? Well, weh yuh waan know weh mi from fah? Ma'am, listen. Weh yuh ask mi weh mi come from fah? Weh dat have use to do? Mi a try fi help yuh. Mi a try fi work out a thing. Mi waan know how far yuh deh. Mi waan see if yuh serious or if yuh a joker. Mi serious. Mi serious right now. Right now, mi serious. Yuh nuh hear mi seh a door mi deh? Under tree mi a plan fi sleep. So why attitude fah? Why attitude fah? A house yuh come fi rent, or a house yuh deh look fi rent, or a attitude yuh come fi gi mi? As a matter of fact, keep yuh money, find a different landlord, rent yuh house from. Bye. Sir. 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 Please, mi a beg yuh. If I even pon yuh veranda, yuh cyaan put mi up. Mi nuh know weh fi stay, yuh know. People can see mi pon roadside and trouble mi, yuh know. Please, mi a beg yuh. Please, do something fi mi, man. Know seh mi have a good heart, though. Mi nuh know weh fi go. Can see seh dat girl a attitude is stink. Help mi out, man. Mek she nah reach nowhere inna life. Mi a go help her, yuh know. Look here, 1 minute. When yuh see her, yuh see demon. Wah yuh seh happen to yuh, ma'am? Mi nuh have nowhere fi go, sir. If I ever pon yuh veranda, mi a beg yuh, put mi up. Yuh know seh. 'Cause yuh know anything can happen pon di roadside. Man can see mi, fast wid mi, anything can happen. Alright, hear mi a do. Tek mi number and call mi. Mi a do something fi yuh. Put yuh number in deh. Yeah, as mi a tell yuh earlier on, pon di road mi a go, mi a get some paint. 'Cause a refurbish, mi a refurbish over deh. Mi want some man fi come paint over deh, but within di next hour time, yuh can call mi and mi see if mi can call yuh over, mek yuh come over and put yuh up. But a true mi good-hearted, yuh know, 'cause mi shouldn't even fi a put yuh up, yuh know, 'cause mi nuh like how dis look. Like somebody set yuh hand pon mi fi come rob mi. 'Cause how Nobody nuh set mi hand pon yuh, sir. Nobody nuh set mi hand pon yuh. A truth mi a talk. Mi lose mi job and mi man put mi out. My number dat. So just call mi. Alright. Within 1 hour time. Thanks, sir. Thanks. Alright. And remember, yuh see manners carry three world. Alright, sir. Mi a go work pon it. Mi a go work pon it. Alright. Alright. Thanks, yuh hear? You're welcome. Backside just tek mi a grow pon all my gate. Eh? Puffy Dan! Yo, I pray mi for. Wah gwaan? Yo. Ready? Yeah, man. Oh. Weh yuh a run fah? Mi see yuh wid di machete inna yuh hand. So yuh feel like mi woulda really hurt yuh? No, but Yuh a do mi nothing? No, but Yuh a tek mi woman? No, but So why mi a hurt yuh? No, but yuh know, feel better now. Machete around. Mi feel better now. Yuh seh a gwaan now? Bwoy, Puffy Dan, mi deh a stress out, dawg. Stress, stress out. Bwoy, yuh never inna one relationship and woman a one nice woman, good woman, everything. But yuh haffi let him go. Just because a one something yuh have inna yuh life. So hold on. Pause. Pause di movie. Wah yuh seh yuh do a while ago? Yuh let her go? Bwoy, it pain mi heart, Puppy Dan. Den nuh dat yuh fi do long time. Coloring Book let go yuh woman. Community. Coloring Book let go yuh woman. Den yo, nuh dat yuh fi do long time. Eh? Yuh know long yuh woman deh fi lef yute? Dat deh woman deh weh yuh a try deal wid deh like a bwoy. Mi backside, a long time yuh deh woman deh fi lef yute. Mi seh mi glad. Mi happy fi yuh, mi friend. So Puppy Dan, yuh really want fi lef mi, fi lef mi woman long time? Wah yuh mean? Mi nuh just seh mi happy fi yuh? Yuh know amount a time mi come over yuh yard come look fi yuh as a bredrin, and when she all come deh, she a go seh, "All dis a big belly one yah. Every day him come over yah. Mi nuh like yuh friend dem. Mi nuh like yuh woman." Well, him seh dat fi true. Him seh yuh belly big fi true. A nuh mi sister, yuh know. Him seh dat fi true. A she sister. But yo, yuh woman a one good woman, yuh know. Mi nuh see she cheat pon yuh, yuh nuh cheat pon her. A one good woman. But yuh see him mouth? Him mouth a him problem. No, mi never seh dat. Oh. Him mouth a him problem. Him full a too much attitude. A true, him mouth a him problem. Everybody get 32 and him get 62. A glad yuh know. But yo, pon a big man level still, Puppy Dan. Mi know yuh just a seh dat true him disrespect yuh more while. But yo, pon a level. Jesus Christ, Puppy Dan. Dem fire mama. Dem fire him a work. Him nuh know fi deal wid people. Bwoy. Puppy Dan, yuh much time him get fire inna 1 month? Yuh see, same thing weh mi a try tell yuh. Weh mi seh him problem, him mouth. A dat's why mi and him cyaan agree, mi and him haffi lef. Nuh 6 year yuh and him deh fah? Bwoy, right now, him stress mi out. A cyaan 12 year mi seh a 6, but a 6 year mi and him deh fah. Yo, a one good woman, yuh know. Mi nah tell nuh lie, mi feel it fi her still bout di work, yuh know, and how yuh and him lef, yuh know. But yuh see, sometime yuh been a want some people fi something, and den when it happen to dem, yuh nuh feel sorry fi dem, yuh know. Yuh know seh come like yuh a God. Dem suffer a consequence, yuh know. Oh, yuh know seh mi a want him how long? A long time mi a want him, a tell him seh him nuh know fi treat mi, yuh know. Memba seh him a treat yuh like a 5-year-old, yuh know. Him a treat yuh like yuh a him son or him daughter and him nuh breed, yuh know. A true. Him a treat mi like mi wear Pampers. Mi glad yuh man up. And a underpants yuh wear. And antenna. Puppy, it bun mi heart seh mi lef him, yuh know. It pain mi heart, yuh know. Yuh haffi pain. Right now mi a bleed inside, yuh know. But one part a mi still happy. But him nuh know fi deal wid mi, bredda. Him deal wid mi like mi a bwoy. Him disrespect mi friend dem. Sometime mi all did a eat di food weh him cook and him poop loud and him seh sorry, yuh know. What can, no, watch out, man. No, Puppy Dan, mi a nuh sissy, but yo, yuh know some woman weh inna house and him want poop. Excuse me, and him seh, "Babe, excuse me," and him just come up inna di corner and let go a poop. Puppy Dan, him poop and mi a seh, "A nuh woman dis, bro." I know seh if a mi, mi dash di food all inna him face. Puppy Dan, mi eat di same, yuh know. Mi feel like a dat him use and hold mi, yuh know. Di poop food. But Puppy Dan, mi let him go, yeah, man. Mi just pray to Father God and tell Father God fi guide him. Like, mi nuh do it fi mi, yuh know. And mi nuh do it fi him, yuh know. Wi do it fi us. So maybe him can go find somebody weh. And yuh find somebody. Yeah, bro, right now. Sometime yuh deh wid some people fi all 10 year and a just a nuh fi yuh, man, yuh know. Puppy Dan. Yo. Yo. Oh, sorry, sorry. Yo, yuh know mi, my girl name Shan. Shan. Shan, man, di likkle slim girl, man. Oh, dat a one deh weh seh like yuh from a long time. Yeah. But him a seh him nuh play side chick. Or him nuh go inna people relationship. So now yuh have opportunity? Yo, hear weh mi a seh, man. Mi just a go link him and reason wid him. But mi nuh really deh pon dat right now. Mi just want some time fi yuhself. Fi miself. Like, yuh know, yuh cyaan go out, yuh go get three bad gyal or four bad gyal and, yuh know, feel back how a feeling deh feel fi know seh yuh have five, six gyal. And den after yuh feel how a feeling deh feel, yuh know, yuh just go try look back a woman fi settle down wid. A dat mi feel like mi deh pon, yuh know? Yeah. So yuh nuh have no money, can go buy two beer? Mi nuh have no money right now, yuh know, 'cause right now, one gyal come check mi last night, yuh know, yute. And mi tell di girl seh mi a go gi har $10,000. And yuh nuh know seh, after mi lef mi wallet and go inna di bathroom. Yuh see mi? And seh mi alright, mi a activate up fi har. 'Cause yuh know seh mi a bwoy, mi cyaan really go 1 hour or half hour. So mi seh alright, mi a tek one a dem bad pill deh. But yuh know, one a dem Viagra. 1 minute ago. So, yeah, so true mi nuh want she see mi a tek dem pill, so mi go inna di bathroom. Yuh nuh see by mi come back out, yuh nuh know seh not even wallet mi nuh see. Nor even girl blouse when tek off, mi nuh see neither. Di girl gone wid my 20,000. So true mi tell him seh mi a gi him 10 and 20. 1 minute. Yuh better run. Yuh chat too much. Yuh a talk loud and mek people hear seh mi a ex mi woman and a come 1 minute. Jesus Christ, Shang. Wah do yuh? A who a run yuh down? A Puppy Dan a run mi down wid machete. Yeah. Here, seh and Puppy Dan a nuh friend. Yeah. True. True, him tell mi seh him tek Viagra. And him come 1 minute and mi a tell him seh him a 1 minute man, him a run mi down. Puppy Dan nah do yuh nothing. Him nah do mi nothing fi true, but him slap mi wid it. Probably a joke him a mek. A joke him a mek, but dem can run joke and slap yuh wid di machete too. So wah happen? Mi deh yah. Bwoy, yeah, mi nah go tell yuh seh yuh look good. Yuh always look good, only dat mi can tell yuh. Thanks. Yuh sure seh a nuh somebody else a run yuh down? Why? Yuh look confused. Mek up yuh mind, a who a run yuh down? That's why mi like yuh, 'cause yuh smart, yuh go a good school. Bwoy, Shan, mi stress out. Wah do yuh? Bwoy, one shoulder fi cry pon. Mi woman gone. Walk out. Ah, bwoy, every day and dis relationship ting. Dem need fi fix yuh relationship. God know, Shan. And stop run up and down, run up and down and stay home and try fi fix tings. Shan, mi fix it, yuh know. But wah? Memba seh yuh seh mi fi man up. Mi man up, mi fix it. Mi lef him. Mi tell him seh mi cyaan work wid dis. 'Cause him a treat mi like mi a bwoy. Him a chat to mi in front a mi friend dem like mi a one likkle bwoy. So if yuh man up, why di hell yuh a run and a stress and a seh Puppy Dan a run yuh down wid machete? Mi done wid Puppy Dan part, man. A dis a part a mi a talk bout. Mi feel good, yuh know, seh mi lef him, yuh know. But it still hurt mi, 'cause a one good woman. A just him ways, a just him attitude. Him have so much channel pon him Wi-Fi and him nuh know fi tune in one, how fi have manners and how fi deal wid people. Him personality. Him get all fire. Him get round 20 fire inna 1 month. Because him nuh know fi deal wid people, him nah deal wid customer same good. Okay. So, mi cyaan bother dem life yah, bredda. Mi just feel like mi want one different life. Yuh know seh, to be honest, I just Hold on. Mi hope a nuh him a call mi back, but him waan come inna yuh house, yuh know. Hello? Girl, mi tell yuh seh mi and yuh done. Mi man up yah now. Yuh over. Yes. Alright. Di relationship go over one cliff. Alright. Same ting. Hello, listen to mi. Dis a di reason why mi couldn't talk to yuh, because mi nah go get involved inna dem bagga bagga yah. And first ting, mi nuh date man weh have dem gyal. It haffi be mi alone. So, mi nah go really mash up nothing. All mi haffi seh is just fix yuh relationship and put it together, 'cause it nuh look good, it nuh sound good, and it nuh smell good. And that's why mi rate yuh, yuh know. 'Cause mi know yuh rate mi from long time, and, yuh know, and yuh a tell mi seh, yo, yuh nah be no side chick, yuh nah go inna no woman relationship. So mi kinda respect dat bout yuh. But a fix mi a fix it, man. Mi a look bout it. Yuh need fi fix it. Yeah. 'Cause mi and yuh not even a go stand up a road and talk bout nothing, because mi nuh know. Mi haffi a look back a mi, and mi is a gyal weh nuh walk and look back a mi. Mi walk, mi walk. A true. So yuh still live same place? Yeah, mi still live same place. But nuh come a mi yard. Wah mi fi do, call yuh first? Right. But memba seh mi nuh have yuh number, yuh know. Mi even wonder if mi fi gi yuh mi number, yuh know. Yuh cyaan gi mi, man, mi change. Mi man up yah now. How much time now yuh tell mi seh yuh man up and yuh change? Well, yuh nah go know unless mi prove it to yuh when mi come reason wid yuh and talk to yuh, yuh know, and get comfortable, yuh know. Alright, yeah. Bush dem, dem a bush always a grow over di place, yuh know. Oh God, bush look good. Yes. And text mi before yuh call mi, please. Yuh smart. And dat mi rate yuh, then yuh have respect inna yuh relationship. Alright. Yuh nuh know if mi inna one relationship. So yuh nuh inna one relationship? Yuh just see mi wid dat. Obviously, if mi did have a man, yuh coulda deh. Jesus Christ! Mi a go call yuh, hear? Father God, yuh answer mi prayer. Jesus Christ! One gone, one door open. Why? Hello, hello, hello. Hold on deh, hold on deh. A yuh mi a lay wid from morning too, yuh know. If I put on no slipper. Who yuh a lay wid from morning? Late. Yuh mi a lay wid from morning. Come, yuh back big, come, yuh broad. Wah yuh seh? Big and broad. Mek mi tell yuh something. Mi a go want yuh fi stop use mi rake. Because mi and yuh live yah so, every morning yuh get up and tek up mi rake and rake up yuh doorway. My doorway nuh waan rake up. Wait, yuh nuh sleep good last night? It come like yuh sit down. No, because mi gone a mi bed wid yuh pon mi head, 'cause yuh nah stop use mi tings dem. No, no, weh yuh have man for? No, come beat mi. When time yuh never have no rake, a my rake yuh use wid yuh big back self and pop it up. So now that yuh have your own, wappy kill fill up. Now that yuh have your own, a mi pop yuh rake or yuh? What goes around comes around. It nuh matter how much year yuh deh use mi things and yuh mash up mi things, so mi help yuh mash up back fi yuh. Yuh waan do something bout it? Mi waan catch yuh back wid my rake. Let mi ask yuh one question now. Today a Sunday, though. Yuh nuh know seh today a my washing day? It come like mi nuh fi get no space pon di line. What? Mi nuh fi get no space because a mi and yuh live yah and every, yuh come wash pon Sunday. And yuh know seh a mi wash pon Sunday. Look deh. Mi nuh have nowhere fi hang my clothes dem now. And children know seh mi go pull dem down offa line and rub dem up inna dirt. Yes, girl, gwaan. 'Cause yuh back broad like fi Rosalie. Gwaan go tek a big and broad too. And yuh will see wah mi do wid yuh. And a every Sunday yuh wash. Idiot, yuh girl, gwaan bout yuh business. And a every Sunday yuh wash. Mi seh, mi don't want. Go weh. Don't mek mi catch yuh. Yuh house full up a dirty clothes line. Yuh come bother mi bout my clothes, bout clothes line. Tie up yuh own clothes line. And my clothes line. Tie up yuh own a clothes line. Yuh come talk bout rake. Tie up yuh clothes line and wash yuh dirty clothes dem. Yuh see seh yuh really stress out fi true. So mi nuh tell yuh seh mi stress, mi stress, mi nah know weh fi go dem something deh. Mi just nuh know weh fi think. Like, wah yuh mean? Come out a sun. Mi nuh know weh fi think. Right now mi confused. So, how yuh rent a go go? How yuh a go manage, afford fi pay rent? 'Cause yuh tell mi seh yuh nuh have no work, yuh know, yuh get put out, yuh know. But mi nuh have no money, so mi not even know. Mi nuh know, mi confused right now, mi lost. Every work mi go, dem fire mi. Inna 1 month, about 10 work mi lose. Eh. So wait deh, nuh yuh seh yuh a go help mi out wid something and do something fi mi, so yuh a go ask mi? Yes, mi tell yuh seh mi a go help yuh out, but wah mi find fi help yuh out wid, a dat come up inna di picture, 'cause between mi and yuh, yuh know, yuh tell mi seh yuh nuh have no money, yuh know. So things can gwaan. If yuh can afford fi pay rent in time, things can gwaan, 'cause yuh tell mi seh yuh single and yuh nuh know weh fi live, yuh know. Like what kinda things? Eventually, a put mi a put yuh up, yuh know. Come on. Put mi deh put yuh up, yuh know. So, oh boy. So mek mi know if yuh up to wah mi a seh. Well, anything fi, just fi nuh live pon di street. Alright, give mi a minute, give mi a minute. Alright. Morning, Mister Landlord. Morning. Come out a sun. Come out a sun. So weh yuh a go? Yuh nuh know seh yuh rent due? Today how much? Wait, hold on. And so yuh approach people wid anger, sir? Today just di 21st of October. Yuh rent due from yesterday. Yuh supposed to prepare yuh rent from yesterday. Oh yes, yuh know seh yuh right fi true, bossy. A slip it slip mi, yuh know. A slip it slip mi 'cause mi get so busy wid work and sitten. But yuh know seh mi nuh normally short pon mi rent, big man. Mi rent always pay pon time. Mi know, but yuh cyaan mek a day a pass and yuh nuh pay yuh rent. Mi nuh have no problem wid dat. Mi just a go out pon di road, so yuh want mi transfer it to yuh, or yuh want mi come pay yuh cash? Transfer it to mi. Mi can do it right now. Mi can transfer it ASAP. Once mi get it, mi just waan know seh mi get it. Mi nuh have no problem wid dat. Please, mi a beg yuh, sir. Mi do more want mi receipt. Yeah. 'Cause yuh have one receipt fi mi from last month, so mi really and truly go want it. So mi nah too pressure yuh, 'cause yuh always a pay rent. Alright, pardon my apologies. As mi seh, mi a deal wid it right now. So yuh can check yuh phone anytime. Mi just transfer it to yuh account. Seen? Alright. Have a good day. Lisa, yuh know. How long mi deh yah so a wait pon yuh? Wait pon mi? Dem nuh must yuh. So, wah yuh see a gwaan now? Yuh agree to wah mi seh? Yes. Mi think bout it. Alright. Mi seh, a di likkle dirty red skin gyal weh deh inna da yard yah. Mi tired a di likkle gyal now, man. When time mi ready fi mi rake, mi cyaan use mi rake. Gyal have mi rake a rake up har front har yard. Mi seh, dis morning, she know seh a mi wash pon Sunday, yuh know. She know a mi wash. When mi come out dis morning, line dem full a clothes. All now mi nuh get fi wash, di likkle maaga foot gyal whine har likkle old love man self. Mi seh, if a gyal ever mek mi hold him, mi seh mi broke him inna two. Mi seh, sometime mi just cyaan bother wid da tenement yah deh, yuh know. So, up yah so? Up yah so yuh a go mek mi stay? Yeah, dis a mi next yard. Mi next house dis. Oh. Memba seh we have houses, not house. Okay, bro. Hold on yah so. Alia! Hello? A who yuh? Look here. Later, mi soon call yuh back, yuh hear? A landlord yah now, man. Mi nuh have no rent fi gi him, yuh know. Morning. Morning. Mi can come in come talk? Yeah, man, yuh can come, man. Alright. Miss Al, yuh nuh worry bout dat. Miss Alia. Yes, sir. Yuh know how long yuh owe mi? Over 3 month now. Just, yuh rent due how much months now? A true because mi have some stuff a tek care of, dat's why mi nuh get di money yet. Yesterday dat one a due, yuh know. Mi have mi business fi deal wid, mi have mi place fi refurbish. December a come, di place look good Christmas. As soon as mi get di money, yuh will get it. Yuh cyaan a live so, Alia. Yuh need Memba, yuh know, at first yuh have a likkle problem wid mi, yuh know. First, 3 month now. Yes, mi when mi just come yah, mi pay, look how long mi deh yah. Mi pay and mi owe just 3 month. Mi deh over 3 year and a just 3 month rent mi owe. 3 month out a 3 year. Dat a whole heap a rent money dat. Mi a businessman, yuh know, mi want mi money. Yuh will get yuh money. Well, mi a gi yuh two options, yuh know. Either yuh pay or yuh work wid di flow. So mek mi know. Work wid di flow. Weh yuh mean by work wid di flow? Yuh will figure out dat soon. Mek mi know which one yuh rather. But anyway, still, look like yuh confused. See, mi have one tenant deh out a door. But mi want she pass through fi a minute deh, cau a live she a come yah come stay, yuh know. So, it three a unu weh deh deh. She go mek it three a unu, yuh know. Cau two deh deh, yuh and one next girl. Unu a go share Red skin mawga gyal. Unu a go share bathroom and di kitchen. So, mi a show her how it deh look. Ah, Lisa, forward. So mek she a long up mouth so. Look how long mi out inna di sun. Forward. Come in. How a do yuh? Wait, wait. Look at mi and my wife phone. But wait, how a work wid di flow mean? Work wid di flow. Right now, mi nah worry bout nobody, yuh know. Better mi deh lonely by myself than people a tek mi fi idiot. Mi nah deh inna no relationship weh nobody a tek mi fi idiot. And mi a be loyal to dem and dem a tek mi fi idiot, like mi a clown. Sean, wah a gwaan? How long yuh text mi and mi a siddung yah so a wait pon yuh? Sorry, man. Yuh know? Yuh can siddung. Thanks. So wah happen? No, so mi deh yah a gwaan meds though. Mi see seh a meds, a meds, man. Wah yuh have inna yuh jaw? Wah yuh a think bout? Or yuh just a go and memorize? Yuh know, sometimes some people gwaan like dem waan tek yuh fi idiot. And mi nah mek no bwoy nor no gyal tek mi fi no idiot, yuh know. Bwoy. And mi pickney dem alone fi tek mi fi idiot. Mi believe inna dat, yuh know. I swear to God. And di reason why mi believe inna dat, because mi jump out a yuh spot di other day, and yuh know, it hard fi know seh yuh used to inna one relationship wid a person and yuh alone now. But at least when yuh inna di relationship by yuhself, yuh a treat yuhself good. Yuh know, yuh nah tek yuhself fi idiot, so mi believe inna dat. And mi respect myself fi dat. So mi feel like mi respect yuh fi dat. Yuh know wah mi mean? Den a nuh dat mi a seh, cau mi try dis and it nuh work out. Cau nobody nah tek mi fi idiot. So it better mi stay lonely till di right person come. Well, bwoy, mi deh yah lonely right now till di right person come. I mean, yuh see mi, mi nah really rush nothing right now. Yeah, mek it flow, man. Mi just a try see if mi can, yuh know, find how it is fi lie down by yuhself sometime. Go a one football match by yuhself. Go a one party and yuh can look pon some girl and seh, "Dem girl deh nice, yuh know," but deep down a just compliment, yuh nuh really mean nothing. Yuh know, mi just feel free. Yuh understand? A so mi feel. Yuh feel free too? Yeah, mi feel free, but mi a wonder wah mek people waste people time. If yuh know yuh nuh want something, why yuh push it and mek di other person feel like seh a dat a go gwaan when a nuh dat yuh deh pon? Yuh know, I'm not a doctor, yuh know. I'm not Jesus Christ. I'm not a mechanic. But a one thing to di question weh yuh seh look while, mi feel like people waste people time because dem don't care. And dem seh dem love dem, but dem don't love dem. So dem just feel like dem can use dem because di person time weh dem a waste, di person love dem and care bout dem. But a one thing mi can tell yuh. Maybe, yuh see, Father God, what goes around, come back around. Mi believe dat, yuh know, cause yuh see karma, it slow, yuh know, but it sure. Fi real, man. Mi feeling weh yuh a seh, man. So yuh seh yuh and yuh people dem lef. So wah yuh think bout mi and yuh? Well, fi tell yuh di truth, mi nuh really, mi nuh know if dis a go mek it look like I'm a cheater. Like, wid mi mind and mi thinking, but mi always think bout yuh, and mi always think di best bout yuh. But because mi inna one relationship, and di fact weh yuh tell mi seh, yo, yuh don't want inna one relationship as a side chick or intervene inna nobody relationship. Yeah, mi nah. That's why mi rate dat bout yuh. So, right now, mi know mi like yuh. And mi know mi a gain, cause anyweh yuh seh to mi, mi a gain feelings fi yuh more. Yuh see mi? But mi just a tell yuh, fi yuh Wi-Fi, yuh never plug out, yuh always connect. So mi still rate and still, yuh know, mi feel like mi waan push it pon a different scale, but right now, mek it 1 pound stay, and wi just keep it pon 1 ounce, quarter pound, till, yuh know, wi get di likkle bad energy outta wiself. Mi really waan fi tek di relationship pon a different level. Yeah, cause mi waan yuh heal properly before yuh, right, yuh know. Cause even last night, di rain a fall and di breeze a blow cold. And mi haffi a talk to mi bwoy and a tell him seh, easy himself. Him love him too whore. Yuh didn't have one son? Yuh bwoy, what kinda bwoy yuh a talk bout? A wah mi tell yuh, man. Yeah, man, him nature too strong, man. Yuh see mi? But despite of everything and di differences weh wi have, mi just waan yuh fi just heal properly and tek care of yuh situation before wi even tek it to a next level. Mi just want it fi stay smooth like how it is. Yeah, man, word, man, mi got yuh, man. Same way yuh feel, a di same way wi feel, cause by end a di day, wi respect one another and love one another from long time, and wi never end up push it. So by end a di day, if it connect, it a go connect. Yuh see mi? And nuh care current gone, di fridge still a work. Dat a di respect weh wi have fi wiself. So mi kinda respect dat, yuh see mi? And one more thing, mi always a go deh yah fi yuh, no matter what, yuh see mi? Yuh understand? Stop it, man, and stop mi blush. Yo, watch yah, mi a go show yuh something. Yeah. Yuh see mi? A yuh dis. So wah yuh a do? Gi mi a watch? No, anytime yuh look pon it, yuh waan know di time bout mi, just look pon it. Mi just a try fi show yuh how mi care bout yuh, yuh see mi? Yeah. Mi really waan gi yuh mi heart, but yuh nuh fix up back yet. Yuh still a go through some things right now, yuh see mi? Alright, yeah, man. Fix up back, yuh come back. Yeah, man. And thanks fi di talk. Mi really need a likkle talk, yuh hear? Alright. Yeah, man. Anytime yuh waan talk, yuh can just come and when mi feel like mi waan talk, mi will come too. Alright. And thanks a lot. Yuh see mi? And one more thing. This is not a compliment. A long time mi nuh tell yuh. Yuh cute same way, yuh hear? Alright. Alright, big up yuhself, yuh hear? Bye-bye. Bwoy, although him seh him a tek things slow, mi did really want him come fix up mi clock. Yuh think a di watch mi gi yuh, ah? So a who fa clothes dem yah deh pon di line? Hello? A who fa clothes dem yah deh pon di line? No must fi mi dem, a wah happen? Look here, mi need space pon di line. Come tek up yuh old frowsy clothes dem. All when yuh wash dem, mi hand sweat thinking a dem. Memba seh mi man, yuh know. Memba seh di landlord seh a fi mi and him line dis. So, oh, yuh have yuh clothes dem pon my side. Come tek dem off. First of all, no landlord cyaan tell yuh bout no dis a line yah nuh fi yuh. From before yuh come yah, mi a heng clothes pon dis. And yuh see, mek mi tell yuh something. Yuh see yuh, bout landlord, yuh think mi nuh know seh yuh nah pay no rent round deh so? Yuh can come chat to mi inna dis, yuh know, cause yuh nah pay no rent. Yuh think mi nuh hear last night a cuss so-called landlord bout 10 minute ago? Hey, listen mi. Wah yuh know bout mi? Wah yuh know bout mi? Wah yuh know bout mi? Mi know dat di room deh not renting, because one a my friend did want da room deh, and di landlord seh him nah rent it because him deh waan refurbish. Yuh see inna room live. A yuh a collect di rent? A yuh a di landlord? No, a nuh mi a landlord. My girl, come out a wi business and go mind yuh own, cause yuh not even have no business. Come pon yuh too. Come tek yuh clothes dem off, yuh know seh mi nah none. Yuh have one big old business fi mi a watch though. Yuh hear mi? Yuh think mi nuh hear round deh a night time? And when landlord a squeech in deh, yuh think mi nuh see? Memba seh, see fi mi room yah, see fi yuh room yah, yuh know. And di board have one likkle creaking sound, so as yuh move, mi a hear it. Gyal, mi seh yuh clothes dem fi come tek off a line and lef out a mi business. Move dem. Lef out a mi business. Move dem, nuh see dem deh, move dem. Yuh see anybody weh inna dat deh room deh, a ramping shop room dat. So yuh cyaan tell mi seh yuh nah do ramping shop in deh wid landlord. Mi a nuh idiot. Stick yuh nose inna yuh own business. A wah dis? Mi glad mi nuh haffi do no squit squat wid no landlord, 'cause mi always cash and my money always ready. A who dat? A who yuh a chat? A who yuh a drop a word for? A mi yuh hot fa? Yuh get somebody fi lick yuh inna yuh big back. Lick weh inna which back? Yuh get yuh competition fi lick yuh inna yuh big back. Yuh see yuh skinny. Go sell pint and pay yuh rent. Fi yuh face mi waan chuck off, yuh know. Go sell pint and pay yuh rent. Lisa, come here. Come here. Yes, Lisa, gwaan. Yuh have some paint round a back weh mi did buy, yuh know. Weh mi waan mi go look pon, 'cause mi waan paint out di room fi Christmas. So come on, wi go round a back. Yes, Lisa, gwaan round a back, Lisa. Yuh know. What? A who yuh a chat to? 'Cause mi got it like that. Mi cash it like that. Mi nah own no landlord. Unlike yuh, weh haffi go squit out yuh rent. Who yuh a chat to bout squit out rent? Yuh mi a talk to, Alia. Yuh know seh yuh landlord nuh have no mouth. Him nuh keep fi him mouth 'cause him a sponge. Yuh know wah? Mi nah no time a argue wid yuh, yuh know. But all mi know, mi nah squit out no rent wid no landlord. Yuh think mi a Lisa? Yuh must know how yuh go work out dat. Yuh big back like. Yuh come talk bout mi have 10 man, at least mi rent a pay pon time. But foolishness. Listen, remember seh a tenement yard. So when yuh see people dem a cuss, yuh mind yuh business and nuh seh nothing. Remember mi talk to yuh from round deh so, yuh know. So yuh must understand weh mi deh come off or weh mi a try fi seh to yuh. So gwaan inna yuh house. Yuh know, Miss Alia, look here. How mi do now? How mi do? All now, yuh nuh come up wid di rent money. Yuh think bout weh mi seh? Yeah, mi think bout it. Mi a go pay rent. Mi a pay rent, but just gi mi, like, few more days and mi pay. No, no. Today, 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 today mi want mi rent money. Today. Today mi want it. But mi nuh have no money today. Well, if yuh nuh have it, yuh go. Yuh leave. Leave di premises. Alright then, mi a work wid di flow. Yuh know dat every so long time, man. Dat man, mi a come check yuh back tonight. Nuh mek nobody know seh mi a come, yuh know. Eh, alright. Hey. Woy. Wah gwaan, mi good tenant? To bump. Wah gwaan now, bossy? One ting though, yuh best tenant mi ever have, yuh know. 'Cause yuh pay yuh rent on time. Mi glad fi hear dat. All yesterday, yuh nuh see how fast yuh pay yuh rent? Yo, yuh check and see transaction. But anytime yuh cyaan pay yuh rent, yuh know, wi can work out something, yuh know. Leggo offa mi and come gwaan weh yuh a go, yah man. Yuh think a mi a yuh careless tenant dem weh yuh got over yuh yard? Alright, alright, alright. My money ever sure. Nuh bodda run dem kinda serious joke deh wid mi. Mi think a di mi alone a squeeze out rent wid landlord. But all mi seh, dis a tenement yard a full up a mix up and drama, eh. I cyaan bodda. Bwoy, Puppy Dan, mi nuh waan yuh feel like mi a pree yuh still, yuh know, bro. Wah yuh do? 'Cause a whole heap a chance yuh gi her, yuh know. Yuh get wah mi a seh? Oh, oh. Whole heap a chance. And although mi and mi woman, a matter of fact, mi ex nuh even know seh mi and yuh good like dat. Mi and yuh a bredrin like dat. Yuh get wah mi a seh? Bredda, yuh know seh, to be honest, mi never remember seh a yuh woman. And yuh know seh my woman always a tell mi seh, yo, 'cause memba seh mi nuh too down a workplace, yeah, mi know, mi know, mi know. Yuh know mi do my likkle hustling, yuh know. She have fi her clothes store. Although a da fi mi and her, but it a come like she have 60% inna it and mi have 40. And she did that, she a run di business. Yeah, and mi help her start off it and she just develop her ting. Yuh see mi? So mi nuh too down her clothes store. So she did a tell mi seh, yo, she da waan try get a worker. So through di day when she send mi fi go fire di girl, dat a fi yuh girl. A true she never deh yah. She did gone a town gone get some clothes, so mi did go down deh. Yeah, yeah. 'Cause mi lef from weh mi a do, yuh know. A mi yard mi deh a clean up, yuh know. And mi lef from weh mi a do, yuh know, fi go down deh go fire di girl, yuh know. Mi did even look appropriate when mi go down deh, yuh know. And mi go down deh and mi do it right, yuh know. Mi nuh, to be honest, mi nuh feel no way, 'cause, like, she get two drama inna one day. Cause no disrespect, mi ain't plan fi even leave yuh relationship, yuh know. Cause just like how she nuh have no manners inna no business place, she nuh know fi talk to people. A di same thing, she nuh know fi deal wid mi inna di relationship. Bredda. She talk to mi like bwoy round mi friend dem. I waan tell yuh seh, yuh see, mi go mek a mistake and mi go hide and dilly dally pon mi wife. Memba mi a tell yuh seh mi carry one girl come yah and di girl thief fi money. Yuh nuh know seh di come like di girl go down a di business place dis morning and di girl go talk seh him scam one big belly bwoy yesterday inna di day while di bwoy woman deh a work and go mention mi name Puppy Dan. Mi woman call mi pon one piece a argument. Mi haffi a tell him seh a one a mi long time ex dat come inna di place a come mek argument pon yuh. That's why mi tell unu seh when unu a cheat pon unu good good woman, unu nuh cheat wid butter ears. Unu cheat wid gyal weh nah rush unu fi money and hairstyle cause dem independent. So dem nah go care unu business go a road. Di only thing weh dem want a good sex. Right now, mi and mi woman did fi fly out go a DR other day, yuh know. And mi a tell her seh no, because between mi and yuh, mi and her a build a place up a Tank Hill. Yuh know seh mi fi ask yuh, cause what day mi see yuh, yuh a drive back a one hardware truck. Yeah, man. Yuh a build house. Yo, tek time talk now, my youth. Sorry, sorry. Mi seh mi fi a between mi, mi never seh between mi. So yuh a come out a di rent house? Yeah, man, mi a come out a di rent house, cause mi a tell yuh seh fi go a DR other day, mi a tell her seh no. Mek mi and yuh deal wid dis a first. Deal wid di house and then we fly out. Cause mi nuh want di people dem seh yuh a run big business and live inna old house and board house, yuh know. Mi a try show yuh. Jesus. But right now, mi know mi moms a come up inna argument wid mi likkle more. Because yuh know, whole di ex argument now, but mi know likkle more him a come dig more information. So a one room yuh a build? Yuh nah put shit house pon it? A two room and a bathroom and kitchen and everything. Cause mi seh, weh yuh think bout a youth? But no shit house now, weh deh so? Normal, man. Yuh know, round a back. So weh unu shit inna? Bredda, mi nuh just tell yuh seh one place round a back deh weh we go inna di place and ride di bike. Yuh know, listen mi a seh. Mi a tell yuh, mi rate unu, yuh know. Cause fi one woman in yuh life, yuh know, and a shit out a door inna scandal bag and a piss inna Heineken bucket, yuh know. Him haffi rate yuh, yuh know. And sit down a build house and mi nuh know. Yo, hey. Stop. Puppy, no cheat again. No cheat again. I tell yuh seh mi feel it, bredda. I swear. Cause gyal a go tek yuh wallet next time. Because mi nuh like lie to mi woman, cause mi a tell her seh I want ex weh want mi back come and come try mash up him business place, man. Yuh trust mi, nuh true as a bredrin. Nuh true. Yeah, mi woulda tell her mi business. Father God, di blood a Jesus against mi friend, him a build him house and him tired fi shit inna di toilet. No, him nuh have no toilet, a di scandal bag and di Heineken bucket. Him a build him house, mek him stop cheat pon him woman. Di blood a Jesus against him. Di blood a Jesus. Spin yuh roll now, mi son. Amen. How mi nuh know seh yuh turn pastor? A nuh weh yuh seh, a weh yuh believe as a sinner. Amen. Respect, see. Mi over here, so mi How yuh feel? Yuh nuh feel different? Mi alright, man. Mi a try. Mi nah put no money inna offering. No, man, gi mi a money, man. Yuh a good bwoy, yuh know. Big house pon hill. Jesus Christ. Bwoy, yuh want one next prayer? No, man, mi good. Yuh good, yuh good. Lord God. As a sinner. Yo, look more. Alright. Yeah. Memba fi dash weh di scandal bag. Watch ya, man. So yuh enjoy di date? Yeah, Biggie, yuh know seh mi enjoy di date, bwoy. God know. Bwoy, mi like, right now, mi feel like mi waan tek out yuh. Oh, Puppy Dan! Wah gwaan, mi father? Bwoy, a one thing mi generally always a clean up yuh place. Mi father. Oh, my apology. Puppy Dan, Shan, Shan, Puppy Dan. Yuh know a mi friend, yuh know? Oh, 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 oh. Sorry, sorry, sorry. Puppy Dan, Shan, Shan, Puppy Dan. Mi new fiancé, yuh know? So mi nah dig inna unu business still, but big up yuhself, Shan. Shan a gwaan like seh yuh nuh know mi. Mi nuh know unu long time, man. Yeah, cause memba seh mi always a talk bout her, yuh see mi? Mi know seh yuh move from friend and gone a fiancé. Mi nuh know dat, yuh know. Mi memba seh when we used to go a primary and dem thing, we graduate from high school, yuh know, so we graduate. Watch ya, man. Yeah. Big up yuhself. So wah gwaan? Mi deh, man. Yo, mi happy fi yuh too, man. Mi nah tell yuh, a dis a yuh right fit, yuh know. Yeah, yeah, yeah. Remember mi a tell yuh seh fi Yeah, yeah, yuh smart. Yeah, yeah, yeah. Mi nah tell yuh seh fi flick over yuh mattress. Mi nah look bout it. Mi nah, yeah, mi nah look bout it. Yeah. Yeah. But differently still, with my situation, more reason deh just 1 minute out of your time. If yuh can reason 1 minute, yuh can reason 1 minute. Babes, 1 second, yeah? 1 minute out of your time, my father. Yo, yuh nuh know seh yesterday when Moms forward from work and now, yuh know, mi a get fi find out seh di ex down a di place a cause a big problem Mi never know seh di girl come inna mi house and synap, yuh know. Lord Jesus Christ, so Father. Di woman show mi di synap when di girl inna him house, so him a ask mi seh, a who yah so? So when mi a tell fi mi woman now seh, B, memba seh a when mi and her deh she do dat deh synap deh. So hear weh fi mi woman wah round pon mi now. Memba seh a when mi and yuh deh, wi rent dis a house yah. Mi seh when him tell mi seh mi coulda drop down, mi drop down. So wi relationship a work out? Bwoy, woman seh mi is a liar. One bag a supm mi a try work out di relationship, bwoy. Bwoy. Bredda. Come, yuh want mi pray fi yuh again? Mi nuh have no money pon mi right now, so mi nuh want yuh fi do dat right now. Gwaan go pray fi her. But yuh want one fi yuh problem. Mi talk bout dat later, cause mi have one problem mi want go talk bout yah now. Yuh understand mi seh? Yeah, man. Yo, so, yeah, man, tell di youth seh everything good, man. Yuh know what I mean? Yuh understand? Yeah, man. Alright, tell him seh mi link him, yuh hear? Alright. Alright, alright. Babes, yuh ready? Yeah, babe, mi ready. Yeah, man. Alright. Yeah, man. Yeah, man, tell him seh mi link him. Yeah, daddy. Hello. A yuh mi come bout, yuh know. So weh excitement fah? Weh yuh mean weh excitement fah? Right now a excitement inna my life, so mi haffi cause excitement inna fi yuh life right now. Yuh know mi nuh understand wid yuh. Yeah, is a, mi didn't even know how fi class yuh, cause mi didn't even know if yuh did go a school and inna class. Mi and yuh inna one likkle entanglement. And mi tell yuh seh mi a gi yuh $10,000. But mi nuh know if yuh body weh yuh a carry, if yuh feel like yuh worth all 100. So, mek mi get down inna details yah now. True mi know mi cyaan manage yuh body. Mi always inna 10 minute. Yeah, mi always come inna 10 minute. So mi seh mi a tek Viagra fi see if mi can go all one half hour. By mi go inna di bathroom and mi come back out, yuh gone wid my 20,000 inna my wallet. Eh? And den yuh gone down a mi woman workplace yah now and a tell mi woman how yuh nyam out man, and den a call mi name and show her video weh yuh do inna mi house. Yuh is a wicked girl. Listen weh mi a seh, and listen to mi good. Yuh see how mi body strong? Eh? Yuh think 10,000 can tek care a mi? Yuh a man weh always a gi mi mi 40 and mi 50,000, all 100,000 too. So yuh cut mi down to $10,000. So every time mi a go have dem deh big money deh? Listen, if yuh nuh have dem deh big money deh, don't call mi. Listen nuh, di pill alone weh mi did buy fi tek, a it nyam out di whole a dat deh money deh, so mi only did have 10 coulda gi yuh. So a my problem mek yuh haffi tek pill? Yuh coulda work wid di 10. Yuh coulda work wid di 10, cause yuh know seh when mi a come back again a 100. Yuh coulda work wid it. Listen to mi, mi have too much things fi do fi tek. Yuh lucky yuh never have 500,000 in yuh wallet. Yuh lucky. Yuh know seh a true, mi, a nuh like mi really need money. Else yuh haffi gi mi back mi 20,000, yuh know. Yuh alright, yuh know. Yuh alright. Cause yuh nah get back nothing. Yuh know much saka saka yuh saka saka my body? Eh? Nuh worry yuhself, man. Face Shop stop get promotion, so nuh badda feel like mi a come back down deh. Cause when mi normally work inna Face Shop, mi normally go tell di other people dem seh, "Hey, fi yuh body good," and den fi come a Face Shop. Yuh nah get no more promotion, so if yuh feel like yuh a go get management, yuh tan deh. Not even supervisor yuh nah get. Yuh alright, yuh hear? Yuh see how yuh mash up my life? Yuh nuh worry yuhself, man. Mi nuh mash up yuh life. Calm, yuh hear? Mi nuh mash up yuh life good. A beg. None a weh yuh feel like. Yuh favour mi barrel inna mi house. B, thanks fi di likkle evening day out weh yuh carry mi out here. Dat good, man. No long somebody nuh carry mi out inna one afternoon. And yuh know seh, to be honest, when yuh seh yuh waan go out, yo, it's like a mi a bring out yuh, but it come like a yuh a bring mi out, cause mi feel so nice inna miself, yuh know, long mi nuh go out. Yuh know long mi nuh eat Popeyes, mi never know seh so Popeyes get salt. Bwoy, nuh badda talk bout it. Di only reason why mi eat off yah a true mi spend mi money. All di skin mi eat too. All di ice mi eat. Mi nuh waan done. But different from dat, mi just enjoy, yo. It come like, yuh know when yuh inna one, yuh deh a jail and den yuh come out and yuh see di world, yuh feel nice and yuh remember seh yuh deh a jail. A just so yuh mek mi feel inna miself. But a so yuh mek mi feel too, B, yuh feeling. Oh my God. It two a wi a blush. A because wi real to each other, yuh know. Yeah, B, connect, yuh know. Yo, God, relationship a come from here. Now wi deh right here. Who to tell mi wi go right up here? And wi just a tek it as a likkle friend. Cause wi haffi kinda understand each other, yuh see mi? Yeah, B. God know, mi love yuh. Mi love yuh. Sorry, but mi feel like mi a fall in love wid yuh. Really, B? Yeah, I swear to God. So, B, yuh nuh think it too quick fi yuh tell mi seh yuh love mi? Even though mi Well, to be honest, maybe it too quick, yuh know, but yuh see, because mi respect yuh from dem time deh, and true wi a go pon date from weh day and wi a get attached to each other, and plus wi a mingle, not wid Flea, yuh know, but wid each other. Wi just a mingle, so, yuh know, mi feel like mi just waan tell yuh seh mi kinda fall in love wid yuh. So, B, yuh still waan tek it slow? Yuh know seh really, really waan tek it. Hold on deh. Ease up likkle bit. Yuh know seh really, really, really waan tek it slow. Yuh sure? Very, very slow. Question. Yuh sure? Yeah, mi woulda waste a time and come yah so, B? Alright, mi a forward. Yeah, B. Yo. Yuh nah get up come gwaan round. Fi wah? Yuh sound like Lisa round deh a move up, move up, yuh know. And mi nuh waan him ketch yuh a walk come out yah. So a nuh fi mi house, mi nuh can tell dem seh a house mi come look pon. Nuh bother wid dat, dem nah believe dat. Come gwaan, man. Yo. Yo, right now, dat deh saaka saaka deh weh mi get from him, mi love him, woulda go again right now. No, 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 come gwaan, man. So, yuh nuh waan can stay yah forever? So, wah mi a do, nuh stay mi a stay? Mi know, but if yuh gi mi piece more right now, probably yuh a live yah. Well, mi cyaan do nothing right now. Alright, no worry. Likkle more, same time, same time, same time. Tomorrow. No, likkle more, same time. Yo, yuh come tell mi if nobody out deh. Come look fi mi. Forward. Bwoy! Hey! A wah mi landlord up a wi yard and yuh nuh live up yah? Whoa, like a bare squid sort rent business a gwaan. Hey! Boom, and yuh know it's a girl, Don Gyal Shan. And guys, all a mi fans dem, please, big up unu self, and mi love unu, and mi love unu die-hearted, mi love unu. Just watch a movie and watch it to the end. And yuh know a mi father this colour. Code, yuh know. Just waan big up mi fan, yuh know, Stacy, our Bogus Crescent, Saint Catherine, Old Harbour. Yo, fans, reach out to mi, and mi haffi gi yuh a big up. Yo, yuh see fans dem? Yo, mi feel like dem a di most important person inna mi life at this moment. So when mi touch movie, yuh feel seh yuh have more fans than mi? Oh God, no. Tell mi something. And yuh teach mi how mi fi have more fans. Wah yuh seh bout Mobay and di fans dem? So when it comes to Mobay and Sav, yeah, Trelawny and Kingston, oh God, unu mek mi feel welcome. Mi can seh something to yuh. Yuh see di work weh yuh push out, a it di people dem love. Yuh see di work weh mi push out, a it di people dem love. Yuh see any actress or actor weh act, a weh dem push out, di people dem respect. So mi just waan big up di fans dem pon True World TV, dat a my channel. Coloring Book TV, dat a Puppy Dan, Tia Films, who mi a lef out? And what, Davi wah? Davi HD. Davi HD, who again mi a lef out? Toga Film, Popeye, PFF Film. Yo, watch out now, man. Maggie Film, Public, yo, watch out now. Just big up, hold on. GQ, one more thing. Oxtail, mi nah talk di one weh sell a shop, yuh know. Yeah, yeah. Big up yuhself, mi father. Big up yuhself and yuh lady. Heart a love, and wi nah too run out di ting. But all a wi fans dem, local and international, one Coloring Book Boss, one Shan, one Puppy Dan. Whole heap a respect and manners. Rum.